hi. Hih denga Victory Christian Center Pastor Billy Joe, pawlpi lianpi ka tam ven maw, a nuntak hai a pawlpi mite ka din dong ci ai ve. Siapa, seh 10 suah seh khat pia leng bang ci ai a, a cih leh ci a, siapa in dawng ci a. Pia lecin nang na lungnuam ding ai ve, ci ziau lel ci a. Na piak le na lungnuam ziau ding. Na piak kei le kua thei lo kala, kei la guta kai mawk a cici ding nei ve. Nuam lo ve. Tua kisuanna mawk pen maw na mahmah ngiungau sam ai ve. Amen. Pasian tawh na sum sian sian photphot le vai dang teng ci lemlem ding ai ve. Amen. Pasian hehpihna tawh 1974 kum November kha ni 1 ni-in ah ka piangthak a, Jesu Gumpa le Topa ka san phet a kipanin hih seh 10 suah seh khat pen ka zak siauna khat hong om in ah, tua kipan kei hong piang nop cih taka pian nuam in piak kai ve. Tua lai khawng sang naupang cih sum zong tam nei khol keng a, iang ka ngah bangbang pan pia, cingin cing loin pia masa, pia masa ci. Tua teng tawh Pasian in thupha hong pia in, cing lo tak lohna tampi tak om kai kha phial zongin, a nasem ding bang a maw Pasian hong sam ai ve. Hong zang ai ve. Kum 21 ka phak a pastor sem ta. Thuk lai-ah 1977 kum a pastor sem in ah ka om laitak a thu ngen kai ve. Ni khat thu ka ngetnget leh, tua lai-ah thuk laite in pen kha khat a 300 hong pia hi ve, Kawlgam sum 300 hong pia. Tua teng tawh kei om ci leng, ni khat thu ka ngetnget leh Pasian itna khat ka sung hong tung kei in ah, Pasian tung ka lungdam cih taka dam in, hih zah taka kei mimawh, hell khuk sungah kibungbuk khiat dia kilawm mimawh khat, na tapa Jesu go lum lianga kei hong it. Ling lukhuk lianga Pasian tapa tanghial in kei a dia thuak. Cilphih thuak, maizum thuak, a hingtanga siktukil tawh kikilh, sisan naisan luang ziahziah, hong nial tuan lo, a tawp dong a sih donga kei a dia thuak ci. Ngaihsut teh, Pasian tung ka lung hong dam lua ahih cianga ka lungsim sungah a Pasian hong sawl zong kei, kei sungah khensatna khat hong om ahi ve. Tua kipan seh 10 suah seh khat ci leng maw, ei a ding bangzah cian ahi ta? Seh kua. Tua ahih manin kei a ding seh kua cian lakah khat piak beh ning cim. Tua kipan ka khasum cingin cing ka in pe ning ci kei maw, kei le kei suak tuam ahi ve. Tua kipan 77 kum a kipan ka 300 san pana seh 10 suah seh nih pia. Mi in lap kip hong piak le seh 10 suah seh nih pia. Ka ngah bangbang pan cingin cing lo in tua seh nih pia, seh 10 suah seh nih pia. Tua pan a sumpi kidon te pia lai. Tua pan sikal ding om le kal lai. Natveh ding om le veh lai. Piak ding a kilawmte ka neih nak le pia pia lai. Tua bang ka om om leh Pasian hong hehpih in ah, tua leh hia, Siamah Niang tawh kingai ta. A kingaihna thu ngen phot zen. A kiteng nuam pian hi ta. Kigen kai ve ua. Ka upna thu le ka piakkhiatna thu gen. Ken tun seh 10 suah seh nih a pia hi. Amah bel tua laitak sang siam ai cia. Nang zong na sul khasum pan seh 10 suah seh nih na pia nuam hiam ka ci. Amah zong ngut peuhmah hi ve. Tua ciang ko seh 10 suah seh nih pia ding a, kizosa ka upna uh kibang a kiteng ngiat kai ve ua. Ken pia nuam in, pia nuam lo cih bang om lo. Ka nih dan, ka piak nop dan hong kibang lian. Tua leng gel leu lai leng ka kiten ua, sum nei lo e. Amau Sizangte pen zi a neu cianga a neite pan bawngtal nih khawng tawh zi pia kuan uh hi ve. Kei a bawngtal nih om nawn lo. Sum om lo. Tua hi leh ci-in ah Tedim ah pai in ah, Tedim a pawlpite kiangah 2000 bel leitawi thengthang khia. Pa Hang Bu Kam Cin Hang hi vaw, 2000 leitawi. Amah pen a pawlpi sum piam bel ci zong bel thei tuan keng in 2000 hong pia. Tua tawh zi nei dia ciah. Tua ciah a 2000 na bawng khat zong lei zo lo. Ai cia sasai satte kiang ka dot teh, hih 2000 tawh bangzah ngah ding ka hia ka cih leh, bawngsa tawi 10 le tawi khat ngah ni zeng cia. Tua le tua teng tawh order in ah, bawngsa tawi 10 le tawi khat tawh bawngsa tangcim bawl in a thuk lai khuazang bup a meta san piauh. Leitunga a nasa penpen mopawi. Kum 1979 kum mai-a August kha ni 4 ni-in bawngsa tangcim tawh leitunga mopawi nasa pen kikham hi. Tu-in a kum 46 pha ta hi. Nuam mahmah lel hi tuni dong. Leiba tawh kiteng. Bangmah nei lo. Ka gengen theih nel mah bangmah. Sanpinu in ah a na huan ciangin sathau pen bali thawlsin ah teh lian in, a thawlsin dim lian. Cetton ni a cih lo thangsan maw. Hih cia khat pen tawh giat vei huan. Zen ahi. Tua dan a sikan nei tak cil taka ka ison ka et gige. Cing in cing kei in ka nupa uh a kithukim lua ka hih ciang uh a ka sum ka san tuak uh ciang seh 10 suah seh 2 pen pia lianlian den, ap den. Pasian kiang ap den. Tua le ka ciapteh gige. Ka kiten zo kha 9 teh ka mopawi leiba kimo lo khin ta. Amen. Topa in hong lopi ahi ve. Ute naute, Pasian in maw hong pia nuam peuh le thupha nak pen i khasum bek hi lo hi. A tuamtuam pan hong paisak thei Pasian. Mite itna khawng zong kingah mawkmawk thei. Ahih kei leh mite i huhnopna khat amau sung na suak vanvan hi ve. Mi khawng in lai khawng pia zong sum hong pia cing tawh hong cing toto in ah ka leiba uh pen kha 9 ka phak zon lo. Amen. In ah ko gel bangmah nei lo kiteng ka hih hang Pasian in thupha hong pia in ah seh 10 suah seh 2 pen cing in cing lo ka piak to, ka piak to leh tun kum 40 le bangzah a le guk bang kum a pha ta. Pasian in hong hausak semsem. Ta khawng nei. Tate khawng koici sang kah ding cih khawng ngaihsun haksa. Sanpinu bang gengen thei zel mah. A tate sang kah nadia a khamtau nei khawng pen singkuang tawng a sel semsim. Tua le ni khat Zangkong biakinn a dia sum kisam in thuak ngetnget leh na lungsim tawh kinai penpen Topa pia in ci mawk in Kha Siangtho na sawl hi cia. A kinai pen bang hi dih el ciang a cia. A hua singkuang tawng a tate a gol ciang a sang kah nadia a khamtau koih pen hi cih khat phawk hi cia. Tua pia leuleu. Ka tate sang kah nading zong ka khol sunsun zong a bei leuleu. Ai ute naute, Pasian in hong sik hi. Tate gol tawh kizui khawng a thu hong piang toto, nang kihei diamdiam, kihei diamdiam. Hih America khawng tungin sang hoih khawng hong kau in, amau le amau hong hi to in. Tun ka tate bang pen buai ngah vive hong hi ta. Amau le amau nungta thei ta. Ka innkuan zong bang nop ci kei ta. Nidang bang nawn lo. Sum le pai a giautau nawn vet lo. Amen. Te ka nuntakna ka theih khat ngiat leng, Pasian na muan le maw, na muan na zahzah, na up, na muan ngam zah na nga, a cih pen man lua hi ei. En zong pia, Topan zong pia hi ei. Tua ciang pawlkhat in seh 81 pen a cian hong pia mawkmawk leng na lungkim uh leh tuat tangtang hi ven. Tuat a hi sitset khawng pian a pian hong tua ciang khia thei ven maw. A hiang kei ngen lo. A val pek khat pek nih pia zel lecin Pasian zong a val hong piakte khasa lo veng maw. A val mahmah nong piak lawmlawm kong ci ngei lo veng maw. A hiang khat veiveite i tuatna sang a val zaw pia ding e. Cing ding ci vo. Cing ding ci vo. Pia ngam ding. Tua ci piak ngamna i ci ve, upna hi ve. Upna hi ve. Ka gen ngen, ka lawmte ka ding ngen. Khatvei Evangelist Van Lal Ngak a in ah, amah pen Pasian mizat mahmah khat hi a, cia Aizawl khuapi ah a Pasian nasepna sum kisam ahih ciangah a crusade bawlna sumpi a don leh a lamet zah ngah lo ci. Tua leh Aizawl pan pai khen khuata khat ah crusade bawl leuleu leh, tua tengah a mission nasepna sumpi a don leh Aizawl a ngah sang tam ngah zaw ci ve aw. Tua ciang siapipa Van Lal Ngak a in bang ci gen hiam cih leh, sum i cih pen Pasian a ding sum pen ci, mihaute khut sungah om lo hi, a umte khut sungah om hi. Amen. Ei pawlpi zong ei le a kiphat pak hi zongin a um pawl hi ve. Nipi sim vial tua ding ci sumpi dong lengleng khe nainai den nai ve ua. Kihual daudau hang pai. Full Gospel mahmah sumpi dong tam lua cia a phun zong om se lo. Pe ngeingai lo. Pia pia lo. Mai nipi teng pai khawm lo. Pe lai ding. Ka cite pawlkhatte Nazareth hong pai kha mawk le maw. A hiang leuleu mawk gen lo, mawk piak hi lo. Kha Siangtho in hong sawl le bek kidong ahi ve. Tua bang dan khawng paite leuleu kidongsak nuam lo. Ei sungah hong sawl ahi, pu tuak vua ciah kan sawl le bek pe lo, pe lo ding e. A thunei pen Topa ahi ve. Amen. Tua ei pawlpi bang keng din pawlkhatte pen Full Gospel kong hong suang nuam ci. A lawmte kiang kong gen, Full Gospel kong na suan nuam mawkmawk, sumpi don tam luai lo maw, nang upna kamciam a cihcihte pe zo ding maw, kha mi na kikho kei dan hi maw. Mi kikhona pen tua bang dan khat nei ta. Upna kamciam kidong luai lo maw, nang pe zo ding maw. Pe zo ve. Piang lo, pia pia in. A pia zo zong kipah lel lai ve. Hong piasak zo pa pen Topa hi. A kang ngei lo sumkhuk a neite pen eite hi. Amen. Pia phot leng ken tun pawlkhat ten seh 81 kong pen haksa sa gaigai e. Kei bang leuleu seh 81 gen lo, seh 82 ka piak zawh kum 46 pha ta hi cia, haksa ven lo. Ol mahmah. Tua banah upna kamciam kong kidongdong leh piapia lai. Sumpi kong leh pia lai, sigal lai, natveh lai. Oh, ko bang sia hi lai ka hih ciang uh a, no khempeuhte na innkuanpihte uh a site ang galgal pen ko mah man pen ding kai ve uh a. No le no na kigal uh ciang ko siate ang gal tam zaw dih ve. A tua siate kong pen lapkim nong piak dih uh thupi mahmah hi ve. No kong piak kik ding mah uh hi lel ahi ve. Amen ci tei ve uh a. Kawlpi in na tanau kaw ci leh a tawm pen 50 dal ci mah, za mah, za lai ci mah, a kithoh dada den ven. A no innkuan bek hi lo, na tanaute uh sitset zong ko teng man delh luailuai ve ung. Taimia Sanpi nun ci ve, tua Sia Pau Lian kia ka ci ci. Tua cina. Sia Pau Lian, ei Pasian nasemte pen i hauh ding kisam hi. I pawlpi mite cina le lah ei a veh. I vehte lah khut kua kidei lo. Thu i ngetsak kawm a kipia. Sigal le lah ei mah kipia. A tanaute uh si le lah Kuamah na phawk kei zong pawlpi huam hi kei a cih teh en huam veve lai. Ahi na leh en pawlpi huam hi cih pen a nu a pa lian, a ta lian, unau lai khawm zom leh leh pawlpi huam, ta pen pawlpi kivan hi ven maw. Hong gen leng ko siaten pawlpi huam leuh teng zong a vanvante kei ve ua. Ka kisial luan hong sak kha dih vem thei kha ina. Tua zang gen ta ning. Ka biakna in kong theihsakna pong hi. A yang ka gen ua. Hong piasak zo a kang ngei lo a nak pen Topa hi. Amen. Upna tawh pia. Itna khahkhia. Neih mana pia hi lo. Itna tawh pia. Khat veivei bang sumbawm bang hawm kei. Khat vei ni bang lawmte a kat hong pai dihdih zenzen. Ka sumbawm kei leh om vetvet nawn lo. 100 lai bek na om teutau. Ai 100 lai kei 200 om e. Kei zong hih pang pai na di haksa te cin. A 200 a pia pah. Tua leh amah den diak zin a 200 ka piak lak pan ken nang 100 khai cing tu king ni cin. Hua pan hong pia tantan. Hong pia kei hong kei piak bua bang hong pia hong pia tantan. Hong piak kei cia la a sang veve. Sang in bang ci kei pia. Nong piak lungdam ngel ing ei. Dena kong piak lai ka neih khempeuh Kawlte bang le ei tawn pha mah va kong piak hi ve. A nei nawn le veng tu nong piak ta kei 100 nei kik ing ei. Ka cih deuh. Ute naute khat veve i kipiakna pen i neih mana kipia lo, itna tawh kipia. Upna tawh kipia. Deihsakna tawh kipia. A yang Topan tua khempeuh a mu pen Topa hi ve. A lampi ka nong honsak kei na hong pia hi ve. Halleluiah. Amen. Tua hi ve tuni na khat vei seh sawm suah seh khat ci hong seh sawm suah seh nih a zong i cih pen kisawl thei om kei. A diakdiak bel seh sawm suah seh khat bel Topa i pia Topa pia ding cih bel thei ta khang. Ahi zongin a seh sawm suah seh khat tungah a seh sawm suah seh nih cih khawng pen nang kizawh bang hi ta hen. Na piak zawh loh man la kisuan nading om tuan kei. A yang pia leng bel thupha om cih pen hong gen nuam ing. Tua manin kei bang ka nuntakna i piakna tungtawna Pasian lungdam in maw? Hong daupaisak zong Topa hi e. A ko Pasian nasemte bang zong gen mai leng hong zang zong Pasian hi e. Hong zang kei le ei kitang thei ta kei ven. Pasian zang kei leh i kisahsa hanga a piang hi kei ven. Hong zat ciang langzang i pongmawk in cih theih lo e. Amen. Tua mah pen thupha i cih zong pen hong pai nading om Pasian hi in. Hong pai kei leh hong pai lo hi lel bang ci kici thei lo e. Hong pai ciang lang pai kei lut zatzat kei. Lamdang mahmah hi Pasian thupha. Tua pen ka tel cih i Pasian pen nungta takpi hi. I thupha nak hi takpi hi. I Jehovah Jireh hi takpi hi. A cingte a pia Pasian a ci pen a man takpi hi. Ka nuntakna teh cing pang nuam ing. Amen. Amen. Tuni a ka thugenna kuamah peuh na kisuan nading kong gen om kei. Thupha na ngah semsem nading kong gen kei. Lungdam takin pia ni. Cing takin pia ni. Phal takin pia ni. Yana Malaki sung bang ci. Na lo pana piang ante kauphe ka nesak nawn kei ding hi ci hi ve. Ute naute, i nasepna peuhpeuh hong nawngkaisak thei tuamtuam om ven maw, tuate pen kauphe hi ve. Damlohna tawh sikan kawng a kul lopi kawng i paipai a mawng beibei ciang kawng pen kauphe no khat ahi ve. A kul lopi kawng a, upmawh lopi kawng a, i gel kawlet lopi accident kawng tuak pong in liau tampi tak ngah ciang kawng pen kauphe pi khat hi leuleu ahi ve. Ai tuni Topa kamciam om ahi ve. Kauphete ka nesak nawn kei ding. Zangkong ah ka om lai ah, ya, Sia Kimpi naupa, U Thawn No tapa Cin Len Thang. Cin Len Thang mai a le. Thang a ci e. Amah pen hasiavuan a sin laitak in ah, sum haksa lua ahih ciangah a pu a company a sa, na sem kawmah Malaysia company khat ah sem in, amau company pen Kawlgam pana zasan khawng, hih a tuamtuam lo thang, san lo thang, kang cih khawng, tembaw pipi a gamdang a puak na semsem uh ahi ve. A pu in amah it ahih ciangah a tawh teng ap nei nai ahi ve. Amah lo thuman citak Pasian la thei cia, seh sawm seh seh ka zuman ta piap khangno khat ahi hang Pasian it mahmah khat ahi ve. Tua le a lawmten a pu it tua mamu cia hasa pianpian uh e. Tua le ni khat a tembaw le a tua a leitunga a kikoih pen a kizopna singpek khat kiphah tungah a nuai bel tui san peuhpeuh te lang mang. Tua a tawh bompi pen kiat sawm hawk a tui san sungah. Tua le amah a za lawmten pen na nuam simpih pian uh ahi ve. Thakhat thu ah a pu phone na seh. Hih na mimuan pan a tawh teng tui sungah kiat sawh ta hi, ci lian. Tua le amah zong a cih nading mahmah thei nawn lo. Tui lah san peuhpeuh. Zangkong gunpi e. A tawh teng kiat sawh man zaw hi mawk ta hi ciangah. Tua le a pu zong pen a mawtaw tawh a delh ang pai. Tua le amah zong a cih nading thei nawn lo kei cia dah lua ci khuk mipi mai mah khuk din teutau. Topa aw, hong mangngilh ken. Seh sawm sawh seh khat manman ang pia ka hi maw? Hong uh o, cia thu ngen hi ve. A lamdang mahmah. Tua le a lungsim sungah thu khat hong kilo in a tembaw tunga om sikkawipi khat va la in, tua a sikkawipi tawh a koi ah kimu thei lai lo. Tua a tawh bomte om in te ci umna teng ai ci tawh kei leh tua a khai to leh tua a sikkawi tungah a tawh bompi hong pa to ci ahi ve. Hong pa to mawk. Tua le a lin ah amah a za a meh nuinui a lawmte teng ke nui ke in ah lamdang sa kei uh ci ahi ve. Tua le ah a pu hong tung ta. Na tawh e, hong ci pah gaga ci ahi ve. Amah zong a ip sawngsawng hiah. Pe ziau. Ute naute, seh sawm suah seh khat tungah na thumanna le na sum na piakkhiatna tawh na thumanna pen kuaman sayen hong sit thei kenteh, nang le Pasian kikal hi. Lai Siangtho sung mah tua Pasian bang ci ta, Pasian in kha ahi hi. Amah biate in ah lungsim kha le thuman thutak tawh bia ding hi. Den in la sa hiang, i khutte lam hiang, thu ngen hiang, tua zong Pasian biakna hi mah. I piakkhiatna pen kuaman mu lo napi in Pasian in i thumanna hong mu ahi ve. Pawlkhatte bang na bil piak ding zong haksa pipi ta se leh Pasian mah ci tantan a na piak pen thumanna tawh Pasian na biakna hi ve. Cihtakna tawh Pasian na biakna hi ve. Tua hi manin a piakkhiatna i cih pen a pia mawkmawk a thupha ngah ding ka lamen kik a pia mawkmawk cih ciang hi lo in, cihtakna, na thumanna tawh na Pasian biakna pen Topa lungdam ahi ve. I kha tawh kamtuam pau ahi zong, kha lasa ahi zong, thungen ahi zong om hang. Tua mah bangin i piak, i neihsa tawh i piakkhiatna pen thuman cihtakna tawh Pasian i biakna hi. Halleluiah. Tua hi manin tuni-in piakkhiatna sungah a thuman ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Ka gengensa zong hi in ah, ka nuntakna ka tuah taktak thu pawlkhat themkhat zong gen nuam. Khat veivei piakkhiatna i cih pen i kizawh hangin a lettui ciang a haksat mahmah zong om mah ahi ve. Ko Bangalore ah sangkah ci leng, ka nupa uh a upna tawh pai in sum nei het lo. Kuaman langthauh vet ding a kamciam zong piam lo, upna mah tawh pai giugeu hi mawk in ah. Sang man kei ta, lawmte bang a ciah ding ta, letmat pen India pen mi tam a ciah, kha khat bang a meileng letmat kong kilei khol ci leng, ko pen deih zo mahmah lo. Sang bang a kikhak hi ta mai. Ka lawmte letmat lei tawh a ciah ding diamdiam hi ta. Ka nupa uh a bangmah nei lo. Ka ciahna ding om lo. Sang a la kiom thei ding hi nawn lo. Ka nupa uh a ni thum bang an tang kei, thu ngen kei. Ute naute, khat vivite Pasian zong pen a ni tantan hang pia khol lo hi ei. Hong piak hun zong bel om mai maw. A tua tungtang bang bel pia vet lo. Ni thum an tang gil bang kial kei. A sum pen hong dum de vet lo. Tua le i mawk le piang mawk de ci a yang. A sum lian ang pai lo ang Pasian ngaihsutna khat hong pia. Khat vei Pasian sum, a sum ang pai lo in maw, ngaihsutna khat hong pia thei hi. Pasian lampi hong honsak hi ci bia tuam lo. Tua le Mumbai zong hi zah tak sa lawmlawm. Na siapipa hopih un cih dan khat hong suak pong hi. Tua, ya, tu na mah North Carolina om ven, ka siapipa. Tu na mah hiau mai, tek mahmah tau. Kum 85 le kum 5 bang phatuak uh a nupa uh. Tua le, siapipa kei va gen dih ning ei ci-in ah. Ka lawmnu tawh khuk din thu ka nget dih kei, siapipa kiangah ka haksatna uh gen dih a pai pei. A kong ka tun teh kong ka kiu dih a kithawi pen. Kiu ngam lo in ciah kik. Lawmnu'n, hong ngah ni a bang hiam ci. Kiu zong kiu ngam ka ngei ci. Thu ngen kik, thasan kik. Thasan kik. Ute naute, huhna nget zong baih lo hi e. Huhna nget zong baih lo. A ci min kong, min maizum pipi kong huhna nget teh, na tai pahpah kei ve teh. Maizum pipi a ngen zong. Amen. Thei luai ve, ei zong thuak ngei ciah. Ka le thasan in thu ngen pai kik. A nih vei a kik. Gen ngam lo. Kiu ngam lo. Thum vei na teh thu ngen leuleu. Lungsim ah ei le hanna za kisun. Zum le sai li a siam kei. Ci khat. I lungsim ah suak ta. Ai ding. Ka kiu phengphang leh ka siapipa in hong hon lian. Hih Mangkangte leuleu ve. Ei dan hi lo. Hong pai hong tum o ci te bawl pa se lo. Bang hun ni a ci maw, hong tum in ci peuhmah lo. Bang hun ni a ci sum deih va ci phengphang pah ding na ci lo. Baih vet lo ven. Mangkangte tawh kizop dan a tuampi khat. E maw sia ci-in ah, ka gen dan haksat sak tuak, sak tuattuat hong sa hi dih ven. Hong tu phot le hong ci tuat ciang. Tua ciang kei zong maizum pipi, aw ling pipi a gen. Ko maw upna tawh hong pai hi in ka nupa uh a lawmte teng bang a ciah hi kei tan ko ka letmat dih uh lei zo nai lo. In ah, huhzawhna lampi khawng ahi zong leitawi theihna ahi zong nong nei dia. Ciang pai veng sia ka ci leh. Aw, no nupa pen Kawlgam pan ah visa zong nei lo, passport ci nangawn nei mel lo a, upna tawh kuamah hong huh ding om lo, nong pai le maw ko na tel lua ung. Inn na tun lo ta uh a nong la ding hi ung ci lian maw. Bangzah kisam na hiam? Hong ci-in ah. Ken zong bel ka tuat sai, a ci a. India sum sum vom rupees 3000 ci lian. Tua tua Tedim a tung dia kituat kai ve. Tua le zing ciang ka zum hong la o ci. Zing ciang ka zum ah 3000 hong pia lian. A lamdang se pen. A 3000 ka khut sung hong tun lian leh bang phawk hiam cih leh, Topa, sum nong piak leh cing leh cing ta kei leh seh sawm suah seh ding pen hi ci a, a kua sawl lo sa va kiciamsak hak ahih ciang a, 3000 pan a seh sawm suah seh nih piak ding hi mawk pen, rupee 600 tak ka piak ding tam mawk ahi ve. 600. A cing linlian nih kituat, a val kituat lo kim lai pen, 600 piak piak ding ci pen baih mahmah lo. A nupa uh a kikum kei, pia ding hi a. Hih pen i thalawhsa lai sam lua, letsong i ngaih teh pia ta kei leh zong Topa nong telsiam lel deh ci pian e. A den cih pia kei mawk leng i khan tawntung i pia i lungnuam lo dih vua cin, piak ding lamah kizo hen an zel. A delte pia kei ni ci ka nu tawh zan khuavak a thu ngen zel kikum lutlut zel. Tua ciang ka nu pa kizo in bang khen zel. Bangmah zong i pia i pia kei zong hih 600 pen lai-ip sungah tun pongpong ni na. Zing ciang kikhopna paipih photphot ni na. I piak leilei, i piak kei leilei ciahpih kik ni. Ci tawh, no zong tunin tua pawl khol, tua dan khong nom kau hiam thei kau ma. Na sumpi khong ciahpih khong, a ciahpih ding khong, a kizo khong nom leh Topan a hoih lam lam hong zawhpih ta hen. Tua leh sumpi kidong dih ta, sumpi ki-ap ta, thu kingen ta. Ko pen a gual thumna khawng ka thatu ka hiam a khat in ka nupa uh. Siate zong la om dimdem, sang naupangte la dim kei. Pia ding maw, pia lo ding ci a, dik, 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 dik kei ta. Ka lawmnu hong sik phei. Thei lua kei ve. Bang a na ngaihsut nang ci ahi ve, tua hong sik in. A biakinn sung ci tel ta kipau thei nawn lo hi ci a maw. Hong sih lian te ken tel lian. Ken ka cih den thei lo ka ci a, amah sik kik. A de ci a man hong nawh sik kik, ken hong sik kik, kisik kisik in. Tua leh bang ci hiam cih leh, aman a den cih hong hau khuankhuan. Nang pen innkuan lutang hi mawk na hih teh, nang cih bangbang. Kei zong aw leh ci. Kei zong amah ci kik. Tua leh kimawhsak lo ding maw? Hi pa lian. Tua dan a kakuaisi thu khol kei leh a nung thu a bang pai ding ci kithei lo ciang. Kimawhsak lo ding maw? Ka cih leh amah zong aw. A leh sumpi dongte, sumpi don nang kak. Mi si veva, sih le sih, than le than. Khesuk lian. Ka khesuk te ka lung uh nuam lian in ka va nungzang lian. Tua man ka vete, pia ding i cih nangawn a baih thu hi lo hi uh tem that. Lungsim galdohna nak nasat mahmah hi. Ayang, itsikna, cilna, hazatna a khuan pia lo zong Pasian mah pia tentan leng Topa'n zawhpih. Tua pana Bangalore pana Calcutta dong ni nih le zan nih hiam khat meileng kituang in, tua ding meileng sam nei. Ka vanleng let mah tuh leikhol. Silchar pana, hello, Calcutta pana Silchar tun nading let mah nei khin. Ayang lampi ah Silchar pana Aizawl Tonsim dong ni nih bus kituang lai ding pen a sum ding bei kiukiu ta. Tua ciangin Calcutta tung ta. Tua ciangin vanleng kuan taisuak. Tua khit ciangin hotel nangawn tung ngam nawn lo. Tua paisuak. Tua khit ciangin ka sum hawm tua ka cia hotel zuan ngam lo inah. Tua meileng, lo vanleng kuana kisilna buk tiah kisil sim kei ve ung ka nupa un na. Tua leh ka lawmnu zong kei pai kiang ang kisil a cia khat pa pai in, "Hei, pasalte zun buk ah na pai dih lo." Dang tel liau nu te kisil sum nei nawn lo hi kai ciang va. Tua cia vanleng tung kah tung. Silchar a vanleng tawh tuak ta, Assam State ah, Assam gamah. Ka va nuttan. Ka sum uh bei kiukiu ta, tua Silchar pana Aizawl dong bus hap ding nei nawn lo. Niangtui man la nei lo, an man la nei lo, bangmah nei nawn lo. A bem kengkeng hi ta. Tua leh Silchar vanleng kuana ka van la dinga kai ci pai leh, ka i a Falam pau khat a paupau niam in. Hi dih le Falam dih le kuai peuhmah dih cin ka et et leh, hua nidanga Falamte vanleng hawl U Than Kip Luai na hi ve. Tua leh U Luai, ko U Luai cin, U Luai le Falam AG pastor pa Sia Biak Lun, Falam pau a kiho tangtang. E, U Luai le Sia Biak Lun la nei vua ka ci leh, hi mawng hi ka laisai Sia Mung Tawngte. No koi pan ang cia, Bangalore pan, laisang no sang man ang cia kai ve vua cia. Ka lai nuam tak hong ei ko pawl deih luai ve hong ci pah ai ve ma. Oi maw ci siam pian. Ko zong ci maw long bel ci peuhmah long. Kizuak khial lo dia hanciam. Tua le maw, ko pen maw, Sen Lai Siangtho tampi tak a pua hi na. Lampi ah mawtawpi nih a pua hi ding, ko mi kisam, hong zui ding kisam hi ve hong. Nong zui zo ding uh hiam? Ci kei ve. Tua banga na kisap tak un zui leng ve, ci sim piang. A tua ko a cimawh tak leng ko zong ve. Tua cia bang ci lai via. No pen pastor te no te mawtaw maibuk a tua un ci le. Ka nu ba wa sum nei lo ge. A maibuk ngah lai. Tang khiu khau ke. Lamdung tawn a Silchar le Aizawl kikal a niangtui sai a khawl zia, an sai khawl zia, mau a vek ve sian. Aizawl le zong hotel a sap. Tua zia Aizawl pan a Tonsim dong, auto mah lamkal a nek le dawn a bei khem bang mang sik. Cing mahmah uh. Tua khit ciang Tonsim pan a amau pen Falam lam pai ding, ko pen Tedim lam pai ding hi ta. Tua ciang a ko pen ka laibu la punet nu lai. Khatvei zong ka phen kik ngei lo na napi na. Ka van pua dih kuli khat kisam hi lai. Tua le ka kikhen uh cia U Luai in a, vanleng hall pan a lampi a na nek dih uh ci, rupi 100 pia. Na niangtui nih a man dih uh ci lailai. Sang, amau a lam pai, ko hi lam pai. Tua rupi 100 tawh ka van pua dih uh mi khat sial in a, phaiza dong hong puaksak. Ka van teng uh. Ya, Singliante kiang dong. Cidam taka tung in maw. Tua khit ciang a phaiza pan a, phaiza ka tun cia ya, Singlian pa ya, Cintangte pa, ka gang khup un, no Lai Siangtho sang man cin, vok gawh lailai. Sum nei lote vok gawh bang tuak lai. Ko la mat ding nei lo. A sa nek bek. Ina, tua le Tedim tung. Bangmah bei nawn lo, Tedim tung. Ina, tua pan a thuk lai tung cin. Ka cih nopna, ute naute, i piak ding pen khat veivei teh tona haksatna ngah thei hiam? Hiang, ei lam pan peuhpeuh leng Topa ei sang thuman zaw hi. Tun ka ngaihsut kikkik teh, tua Isa, Assam gam Silchar ah huh ding nei lo a cimawh a ka dok ka khuadak laitakin, U Than Kip Luai le Sia Biak Lunte Falam pau a hong kiho kei ka muh ciang, amau a lam tawntung sik ka muh teh, Elijah phawk ka hi ve. Elijah pen cimawh a gampalak a genthei a, a tui dawn ding nangawn kangkei a om laitak, gilkial dangtak a om laitak, Pasian in vak khat sawl viuviau in, sa le moh puaksak den ahi ve maw? Vak cih pen a uisan mahmah vak ven maw? Zusa si khawng nin mung sa a pua a petpet a nene ci leng. Elijah ding sa piak laitak bel, vak bel a cilphul mahmah ding ci a kan ngaihsun kai ven. Pasian in sawl mawk a cia, a sawlna dong a tun dong vak nangawn Pasian thu mang ahi ven. Amen. Pasian kamsangpa Elijah, Pasian in moh le sa tawh vak zang a vak ahi ve. Tua mah ko gal nupa zong melthei u le nau, beh le phung, khua le tui cih bang, minam cih bang om nawn lohna mun, Assam gamah vanleng tung tuang hi pong in, a kua zong tawh kimu zong lo, ka van le ka tualte, ka van ka lak ute, hong huh ding tawh mi tawh hong kituaksak lek ven. Pasian vak tawh a vak bang hang vak hi ci ven. Um ci ta um kai ven. Ute naute, ei lam pan i piak dingte peuhpeuh leng, Topan maw, na vai lianpi na sup nading khat zong nang theih khol lo pen aman na khaksak thei. Na dong tuah nading pan aman hong honkhia thei. Ahih kei leh nang hong huh ding mi khat zong puak thei. Ahih kei leh lampi khat peuh Pasian hong honsak thei. I Pasian in zia tampi tak nei hi. Hong huh nading lampi tampi tak nei hi. Tua kipan Pasian thumanna thei tektek ka nuntakna lam khat pan gen ning ci leng, khat veivei teh i cimawh, i cihmawh, i dongtuahna pen maw, a gual lel hi lo hi hang ei. Pasian lamah amah i muan nading i khantohna khansuak ahi ve. Pasian pen Kawlte pau le lettui taktaka i tuahkhakna hi in maw? Pasian thumanna i muhna khat veivei teh, khat veivei kong cih teh, Pasian kong phawk lo na vakvak leh cimawh ta peuh in kong cih giapgiapna khawng pen hong mudah hi lo in ah, na bilsa vilvel mah leh Pasian kimuang pan hi. Halleluiah. I Pasian pen nungta takpi hi. Hong enkhial lo hi. Hong kemkhial lo hi. Hong dongkhial lo hi. Ei thuman i kisak leh amah pen a kamciam tungah a thuman zaw lai Pasian hi. Hong tua ci ding a cih leh a ci takpi Pasian hi. Tua hi mah tuni ei pawlpi bang bel sia sawm suah sia ka le sum dite pia khang cia hi teng gen hi keng. Na piaksa ban pen Pasian kammal tawh kituak hi cih thang pia nuam zaw hi. Amen. Halleluiah. Tua mah bangin a pia lo khat peuh i om khak leh zong kiphawk ni. Topa tung citak ni. Tua hi mah Topa in ci, hong kisin dih un. Hong to ahi ve maw Topa'n. Nong piak uh leh vantung kongte khongin thupha a namkim kong pia hiam, kong pia kei hiam, na mu ding uh hi. Ina ko innkuan bang bel mu. I pawlpi in zong mu hiam. Halleluiah. Amen. Hih biakinn khawng i neih takteh nunga biakinn lui bang i lei lai dinga, i sum leitawina bana ulianpa bangin bangci sa nei va. No pen hih gam bel ang pai-a nong tun uh sawn nai lo a, pemta hi mawk uh cina, hih America hih banga biakinn lianpipi khawng lei dinga nong kipat uh pen na siangsang ci ve. Sum hong leitawi pan tuang ci ve. Hong zahtak tuak zen hi ve. Tuni sum leitawitawina security bank bang kei va pai leng maipa va ngah luatluat kei ve. A ulianpa mahmah in hong thei mawk in hong pi bawl ei cia, a nuai teng bang bel hong hih khepkhep bek uh hi ve. Cih nopna i Pasian hang hi. Amen. I Pasian hang. Sum hong leitawi teuh leh na manman a pia so. Manman hi lo, hong muang tektek lai ve tun. Tua mah ute naute, tua bang khat mante ka oi muanna i ngah ding ci pen Pasian hoihna lo ngah lo, ngah lo hi. Tua mah tuni in eite pen Pasian laptohte hiam. Hong lamto lai ding hi. Hong gen ning. Sum le pai bek kei, na zing dam ding hi. Na khan hong sau ding hi. Na sepna peuh ah daupai ding hi teh. Nang bek hi lo, na tukhang, na takhang ah Pasian in hong lamto lai ding. Na tate i gam ah mi lianpipi hong suak ding. Mi haupipi hong suak ding. Mi nuamsate hong suak ding. Mi zahtakte hong suak ding. Amen. Mite tuni in a tate hangah a khitui luangluang tampi tak om ta. Nang pen Pasian zahtak na hih man na tate Topa'n tavuan hong laksak ding. Na tate pen mi zahtak huai hong hi ding uh. Mipil micim hong hi ding uh. Pasian tawh tonkhawmte hong hi ding uh. Bang tuk tawn, nang na piakkhiatna tawh Pasian zahtak na hi teh, Pasian in nang le na innkuan hong zahtak ding a, thupha tawh hong tawisang ding ta hi. Halleluiah. Tua manin ah tuni hih bang ciang pia khin hang, mailam ah a tamzaw a pia zo lai ding Topa'n hong siam lai ding. Halleluiah. Thupha hong pia semsem lai ding hi. Amen. Amen. Tu sung teng pen Pasian in hih pen a pia lo i om i mana cia kihanthawn zong hi khangin, i piaksate bang hiah ta thupha om hiam ci-a gen nuam zaw ing. A pia lailai ding Topa'n thupha hong pia ta hen. A lawp tektek ding Topa'n thupha hong pia ta hen. I piakkhak hampha kisak tek ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Hong dingto dih vo le, lungdam a ngei.